Hello guys, this is Donaram Yakchung and welcome back no joto no Phrungkar YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai phina video sta. Tini bo video so khe ang rao no phnuh khouh nai, brekhe ye vaccine certificate le internet ching yo download khouh ye lai yag nai mo mani topic song tui ye se tini ang rao no bo video so phnuh khouh ye ri nai. Hing khe chung vaccine certificate bangma zaga wo samung nangmaimo tong ou, taoh bo COVID-19 ni bsing yo le. For example, nung je thing mai thing zaga wo thanng nai ha sing khe, kau wo nung porba so thanng nai ha, hing khe tre tre nung flight ka nai ha, ba train ka nai ha, khe abo dei ma bangma zaga rao wo nini, nrao ni certificate, vaccine lapaimo ni certificate samung nangmaimo ni somoi tongmai ou. Khe abo dei ma ni somoi rao khe chung chini phone wo already chung download khouhpai ye tong ha sing khe, je somoi yo pho chung phnuh ye rimai ou chini vaccine lapaimo ni proof certificate. Hing khe abo certificate rao le chung brekhe download khouh ye la nai, tini ang rao no paha bo video so phnuh khouh ye ri nai step by step. Nrao video no raisamo ching kathoh ye jora kaham khe nai ye tong di, abo ong khe nrao simai nai brekhe ye vaccine certificate la khouh nai. Hing khe phai di taoh chung nai ye nai ri na, brekhe ye tma tma khe nai, tma tma process khe nai, taoh ang rao no mobile screen no tui nai ye phnuh nai, nrao video no nai ye tong di. Corona vaccine certificate download khouh ye la yag nai ni baoh panda wo, taoh chung poila wo chini Chrome browser wo ma thanng nai, bo nrao nai nuh khna Chrome browser. Hing khe phai di taoh chung bo Chrome browser no khusa ri na, khe nrao pho nrao ni janja ni Chrome browser khusa ri di, khe taoh bo no khusa ri nai, boro click khe ye. Hing khe bo no khusa ri ha. Khusa pai khe nai di, boro bodei khe page phai nai, khe boro khe chung bo search box wo chung ma soi nai. Boro khe nrao bodei khe soi di, boro khe brekhe soi nai hing khe www.cowin.gov.in/home hing soi di. Khe bodei khe soi di, bo mani site ang nrao no, nrao videos nai ye tongmo description box wo pho stao ye ri nai, nrao abo ron ching pho direct click khe ye nrao bo ma site wo thanngmai nai. Hing khe nrao bodei khe soipai khe, bo no taoh wo search khe ri di, khe taoh bo no search khe ri nai, jang tola bo go hingmo wo click khe ye, khe nrao pho search khe ri di, khe boro click khe ri ha. Search khe pai khe nai di, boro direct bo COVID ni site bo home page khusa ye phai ha. Hing khe boro chung khusa pai khe, boro khe chung tma khe nai chini vaccine certificate la khouh nai ni baoh panda wo. Khe chini vaccine certificate la khouh nai ni baoh panda wo khe chung bo sahka wo nai di, register or sign in yourself hing tong ou. Bo nrao sahka wo nai nuh khna, boro wo chung click ma khe nai. Hing khe boro phai di taoh chung click khe ri na, khe boro click khe ri ha. Click khe pai khe nai di, boro khe bodei khe page phai ou. Boro khe ma saing, boro khe nrao ni janja ni mobile number boro stao ma ri nai. Je nrao vaccine kau phuh wo, vaccine ni baoh ye nrao registration form fill up khe phuh wo nrao mobile number ma ri khna, je nrao ni Aadhaar card bai link tongmo mobile number. Abo mobile number no boro pho nrao stao ye ma ri nai. Hing khe boro taoh wo ang aini mobile number stao ri nai. Khe mobile number stao pai ri ha, nrao pho nrao ni janja ni mobile number stao ri di. Hing khe mobile number stao pai khe chung bo nai di keha get OTP hing tong ou. Bo get OTP mo chung click khe ye OTP boro ma stao nai. Hing khe bo get OTP mo taoh ang click khe ri ha. Click khe pai khe nai di, boro bodei khe phai nai, bo interface, bo second cholai tong, bo ni bsing yo message phai nai OTP, bo nrao nai nuh khna, hing thing phai ha, khe taoh ang bo OTP no boro stao ri nai. Hing khe taoh bo OTP boro stao ri ha, enter OTP ma wo. Nrao ni message wo je OTP mai somo abo no boro stao ri di. Stao pai khe bo nai di tola wo verify and proceed hing tong ou. Bo verify and proceed ma wo click khe ma ri nai. Khe phai di taoh chung boro click khe ri na. Khe boro click khe ri ha. Click khe pai khe chung sa ma nai sing nai. Hing khe nai di, boro paha details bodei khe phai nai. Bo nrao nai nuh khna hing thing yo, bo aini mung baihkhouh tong ou khe reference ID number, hing khe boro borsi, Aadhaar card number, paha bodei khe ye, nrao pho nrao ni janja ni details boro nai nuh mai nai, nrao ni mung, akhe Aadhaar card number, borsi, nrao ni reference ID, boro paha bodei khe mai nai. Hing khe jang lai bi ye bo nai di, bo 77 days left for dose 2 hing tong ou. Hing khe bo khe tre waiha second times vaccine kaohnaima ni sal phnuh ye tong ou, boro brao 77 days ni yakgu wo tre waiha vaccine second times ang ma kau ri phi nai. Hing khe nrao pho nrao ni tre waiha second times vaccine kaohnaima boro nrao nai ye si mai nai, tre sal bsuh tong ye nrao second time, second dose vaccine la nai, abo boro nrao nai si mai nai. Hing khe taoh wo chung vaccine certificate la khouhnaima ni baoh panda wo jang tola wo ma thanngkhlai nai, jang tola wo nai di bo keha certificate hing tong ou option, bo certificate mo wo chung ma thanng nai, certificate la nai ha sing khe. Arpho nrao bo certificate no la nai ni baoh panda wo nrao poila wo vaccine kaupaimo ni nang nai, vaccine kau ye man le nrao certificate le boro wo la khouh ni mai ya ong nai. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao skang vaccine kau ri di, vaccine kau phuh wo nrao ni mobile number, kma number nrao paha ma ri bi nai, je nrao ni Aadhaar card number bai link tongmo, khe abo mobile number ni deing yo nrao nrao ni certificate no download khe ye lamai ou internet ching yo. Khe phai di taoh chung certificate download khe ye nai nai na, certificate rao le brekhe phi tong. Khe certificate la khouh nai ni baoh panda wo bo certificate mo click khe ri nai, hing khe bo certificate mo click khe ri ha. Hing khe nai di, taoh wo boro aini certificate already download ongkhouh ye thanng ha PDF file wo. Hing khe boro nrao ni janja ni certificate bodei khe download khouh lamai ou nrao pho. Arpho nrao skang vaccine kauripaimo ni nangnai, vaccine kauripaimo ni yakgu ha sing khe bodei khe nrao ni certificate download khe lamai ou. Hing khe taoh ang bo no sa nrao no zoom khe phnuh nai. Bo nai di, boro khe tma tma tong. Boro nrao ni mmung tongnai, hing khe boro borsi, Aadhaar number, reference ID, hing khe buktui date wo nung vaccine kauri pah ha boro mention tongnai. Khe bodei khe nrao ni janja ni vaccine certificate no nrao download khe ye nrao ni smartphone no toing di. Abo ong khe nrao je thing mai thing thanng thing yo pho, nrao je thing mai thing travel khe thing yo pho, nrao ni vaccine certificate phnuh di hing ye sung khe nrao vaccine certificate phnuh mai ou, nrao vaccine kauripaimo ni proof certificate. So guys, tini ni videos le basuh no, nrao bo videos no samung chuhmo rao mai ha sing khe, nrao videos no like khe di, khe tre channel so pho subscribe khe kong yo ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuhmo videos rao buskang pho mai saophi mai nai ni baoh panda wo. Hing khe nrao bai malai phi nai uchih buskang videos wo, tre bodei bodei samung chuhmo videos wo, khe nrao videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.